Nyob zoo na, ntuj los los nag thiab ntuj nyuam qhuav los nag tag xob tseem nroo nroo. Ob, cas es peb hnub no nplej twb yuav siav na, nyob zoo na. Thawj thawj hnab ces zoo li twb pib daj, daj qab hnab ntag na. Tsis ntev tom ntej no ntshe twb yuav tau noj lauj. Nyob rau pab sav no tej ntawm no ces dai ntaub li no kom piv txhob los noj xwb na. Piv ces twb niaj hnub niaj hnub los noj na. Cov noog piv na, cov noog piv ces niaj hnub niaj hnub los noj li na. Nyob rau nej sab teb chaws nplej ntshe twb yuav tau noj na, peb teb chaws no ces ob hnub no ces cov no ces twb too tag li no na, thawj thawj hnab ces twb pib yuav siav os. Tej phaj thaj mab xaj no ntsuab xwb xiab na, ntuj los nag tag nrho, ntsuab xwb xiab. Phaj thaj mab xaj zoo nkauj kawg. Nyob rau sab hauv qab hauv no na, dej ntws si xwb, tuaj nyob ua teb tej no mas kho siab zim xwb os cov phooj ywg. Nyob rau sab laj kab sab tod yog zaub nyuj xwb na, zaub nyuj luaj xij xwb na. Sab tom no muab ua nplej. Tej phaj thaj mab xaj no zoo nkauj tiag tiag, ntuj los nag tu nrho zoo nkauj tshaj plaws li cov phooj ywg. Tuaj nyob nco txog lub neej thaum ub tseem hluas, yus tuaj, yus sib pauv zog ntws, tuaj mus dob nroj teb nplej las nplej lub caij no ces tav su ua teb tav su es yuav los noj su, noj cov dib twb tawg tawg pleb ntawd na coj los kaus kiag xyaw mov txua noj qab kawg li na. Lub neej thaum yus tseem hluas noj mov ntse dib xwb qab kawg nkaus li, nim no laus tuaj ua cov teb zoo ib yam li no sab kawg na, los noj tsis qab li thaum ub txheej thaum hluas na. Sab pem no, rov sab pem toj pem no nce, toj pem no, nyob rau pem no tsis tshua zoo heev. Nyob rau sab pem no siab rau saum no thiab av txhub nrau saum no ua tsev na, ua zos ces nws tsis, ntawm no yog ntawm qab zog xwb na ces nws av tsis tshua zoo na. Tab sis nyob rau qhov puag sab nram qab no, nyob rau qhov sab puag nram qab qhov dai dai ntawm no mas av zoo dua na, av zoo tas zog, nplej zoo khuav li. Lub neej tuaj mus ua teb nplej, ob hnub no cov nplej no nws tej hnab nplej no twb pib siav na. Kab tias tag lub hli no ces lwm lub hli ces yeej laib noj li os. Tag lub hli no ces pib hlas li na, lwm lub hli laib noj mov nplej tshiab lauj. Nas noog noj heev li na nplej. Ob hnub no nplej pib siav ces nas noog noj heev tiag li na. Noog nplim noog ub noog no ces ya tsheej npoj noj xwb na. Ub, dawb daum noog quaj zom zaws, tsam no twb yuav tsaus ntuj na. Ntuj los nag tiag na, ntuj los nag twb los ib qho ib kob tus na, ces twb rov qab los dua na. Rov qab yog los dua lauj, ntuj los nag lauj. Thaij no xwb na, ntuj los nag na, nce mus tsev tso ntuj los nag lawm. Lwm zaus lwm lub sij hawm mam li thaij rau nej saib dua ntxiv na.